Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh juragan. Sore ini tanggal 5 Mei 2020 kita akan packing knalpot Grimby untuk Wizz Air.rz. Ada King PDK. Ini King PDK ini bisa dipasang di footstep standar. Untuk footstep belakangnya standar. Jadi ini enggak terlalu ke atas, jadi masih bisa dipasang di footstep standar dengan bahan stainless. Ini ada NS2 plat Satria.rz. Ini Satria.rz cocok untuk mesin standar, tapi yang menginginkan knalpot suara garing khas dua tak. Untuk ini CZ1 stainless atau CZ1 luxury, ada NS2 stainless, dan ini Wizz Air underbone. Jadi untuk proses packingnya kami seperti ini, dengan bubble pack, knalpot dibungkus dengan bubble pack. Jadi knalpot aman dari benturan saat pengiriman, dan insya Allah mulus sampai diterima di alamat tujuan. Nah, ini ada kami kirim ke Malang, dot samping ke Malang, ada ke Jakarta Selatan, ke Sumatera Utara, Morawa, dan ini juga masih ada lagi underbone ke Banjarmasin, untuk sesetan luxury ke Majalengka, ke Blitar, hampir ke seluruh kota-kota di Indonesia selama ini masih aman, masih bisa terkirim. Memang ada beberapa keterlambatan seperti ke kota Bandung atau ke Jakarta yang biasanya 1 hari sampai, kini 2-3 hari sampai karena ada corona ini. Dan untuk teman-teman yang order, kita masih ready stock untuk knalpot Wizz Air-nya. Untuk underbone kita ada, untuk yang standar racing masih stok masih banyak, baik yang plat harga 400.000 atau yang bahan stainless 1.150. Untuk MX King-nya juga ready, untuk yang spek-spek road race ada Ninja 4 tak juga ready, dan masih banyak yang lainnya. Untuk stok Ninja insya Allah aman sampai Lebaran. Ini proses pendataan, jadi semua orderan masuk di sini, nanti didatakan dan dicek transaksi sudah masuk atau belum. Jadi setiap orderan tidak akan ada yang terlewatkan. Begitu video sore ini. Terima kasih untuk juragan-juraganku semua yang telah menyempatkan untuk menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat untuk juragan-juragan semua. Bila ingin tanya-tanya lebih lanjut tentang knalpot Grimby, bisa langsung share aja komen di video ini. Terima kasih.